Feel it coming in the air. Yeah. Hear the screams from everywhere. Yeah. I'm addicted to it. Ir iš karto Mindaugas Kuzminskas grįžta tiksliau pirmą su Talino Kalemo komanda. Mindaugas Kuzminskas po to kazakstanosius taškus dėjimų iš viršaus. Pirmieji ir jo taškai po truputį vėl žalgiriečiam. Klimavičius įmeta kamuolį Kuzminskui, nugara į krepšį, pats Kuzminskas. Dvigubina gynyba varžovui. Žuanas Kolinsas. 3 prieš 2. Kuzminskas. Joe Blow, to everybody on your dick, no homo. I bought my whole family whips, no Vovos. Next time I'm in church, please, no photos. Police escorts, everybody passports. This the life that everybody asks for. This a fast life, we are on a crash course. What you think I rap for, to push a fucking rap for? But I know that if I stay stunting, all these girls only gon' want one thing. I could spend my whole life goodwill hunting. Only good gon' come is as good when I'm coming. She got an ass that'll swallow up a G-string. And up top, two beast things. And I'm beast things off the re-sling. And my nigga just made it out the precinct. We give a damn about the drama that you do bring. I'm just trying to change the color on your mood ring. Move rock, baby. Na tai dėl šios tai yra žiauru. Tai buvo žiauru, jeigu žiūrėtumėm į visą tai iš Kauno Laboral komandos perspektyvos. Jeigu žiūrėtumėm iš Kauno Žalgirio, tai buvo galinga ir gražu. Aš jums padėjau stebėti šias rungtynes, Robertas Petrauskas, iki to mačo ir atsisveikinimo. Gerą savaitę.